Omera ogoni apwoyo duguni ka maleng apwoyo bene Lubanga me konyi ki ka ma in ia iye-ni. Legana boti ogoni macalo dano ma angeyo dano ma wangene i kinwa waboko lok myero igwokke ki politik mada ogoni. Politik romo ili malo very fast and politik romo dwoki piny just in one minute. Cak neno kit ma ibitero kwede politik tutwal. Politik lokke atek-ki pe tiyo pien wan lukin gang eni ngat mo ma paro piwa peke ka odwogo i lok me cik nyo jemo mogo ego-ni. Jo mukene gamente gwokogio kite ni icito ijemo giromo wa i MPs pe gicelgi ento jo mukene cel mere acela so bal anyim bal anyim pa family. Me aryo politik pa NUP i lobo Acholi kany pe binyako nyige pien NUP pe guye dongo dano ma gitye i pati konyo pati me ma NUP pe mito oweko yub mo keken ma wun wubedo iye acel aryo adek nongo dong dano madwong ata ngeyo. Yub ma nongo in itamo ni dano aryo keken nyo dano adek nyo angwen aye tye ki ngec iye, nongo dong dano madwong ata ngeyo yub enoni. Pien information mo keken ma in imiyo aye nongo cene ma in ibinongo. So lunub me ma wun wutye kwedgi-ni weng dong gitye i NRM. But gitye kunu me tiyo cene ki kwetowu dong kome i cawa-ni. So legana boti, politik pa NUP wek obedi. Kono imito cung MP nyo imito cung LC5, kemme ki gin mukemme i kin gang kany lok ki Bobi Wine gini ogoni pe bikonyi an pe wutero ka mo. Joni they have their agenda me doro Uganda, not Uganda. Dul mo muguro mere me tiyo cene ki paro pi jo me i ngetgi ca Kampala keken. Pe aneno i platform mo ma Bobi Wine nyo lanub mo keken ocoyo ni kimako lunub i gulu nyo kigonygi. Peke.